Timni aboni bagai kabang borok wana jagi tangbai khana जों saimano kabang borok oro final ni muchungoi nai khakai tangman jotono final ni dinole phailai nailai hne phiaba miya ni sing wati family bai kabang borok wana jagi tangbai khana haifano जों tini ojorao oboni dijon naharka जों wati phano ngara situng sini tournament abo जों tini khlainai no tini o wati ni bising pano o jaga o sini je final match norok naimannai जों muthangnai aboni bagai norok nogo tongyawi jara naina hani khaklai tongnai rokno norok jani samung pai khangkai norok tai srapchani bisingono sini ticket counter almost paititeng dokha sin ticket rok kamo borok orili miyani simi je na phimani o jaga o tumuno wati pheyang to sing jaga to chakri mangla khamuno aboni bising pano wati ni bising pano chakri manani khub kosto ngi thanai jehetu tini o jaga wati ko phaijakba moni bagai dakte tikinor phaidi sini tournament sing muthangnai sini jorani bisingono tai srapcha ni yagulo sini bubagro wor phaisa poinai phaimani yagulo bini bising tikino sing tini o final ni thumungno muthangjaknai norona kisa update na muchungo tabuk om field bahai ngi dong abro kisa norok naidi naidi sini field ni update field to belai kaham kono jaga tiro bathakjak krei thangnani moto o jaga environment tongo thangnai rokno bai kon problem krei sini audience rok bo trek baksa 11ta baksa 12ta rokon sapoi tongphai bai kya jaga rok mayangla khani wansugui tai sini je inauguration ni bagai final sini stage rok sini moncho rok senamjagi tong khota kisani bagai ong pai khangka जों sini opening ya tamnai bono sini tini ni final ni je inauguration program othoba sini chengsamung ni panda bo sungtai srapchani yagulo chung chengai rajaknai